Rencana Gubernur Bali Wayan Koster nangiang UMKM lokal Bali majalaran antuk Badan Usaha Milik Desa Adat kasangga becik Bendesa Adat Tuban Wayan Mendra. Ring pangupaya punika, pendampingan saha payung hukum dahat kabuatang mawinan desa adat taler sayan kukuh. Bendesa Adat Tuban, Kecamatan Kuta, Wayan Mendra nyanggra becik pangrencana Pemprov Bali sane nangiang ekonomi lokal utawi ekonomi kerakyatan malarapan antuk Badan Usaha Milik Desa Adat. Sakadi contoh, Desa Adat Tuban, Kecamatan Kuta, pinaka desa adat sane krama ipun heterogen, banget mapangapti mangda pangrencana gubernur puniki prasida nglimbakang potensi desa adat, santukan jagi mawasana majeng kasukertan krama. Napi malih, kawentenan LPD desa adat wantah pinaka soko guru perekonomian ring desa. Anggannyane taler nyantosang mangda pangrencana punika digelis prasida kamargiang, mangda nenten dados wecana kemanten. Nganutin daging Undang-Undang Nomor 4 Warsa 2016, Pasal 96 kantos Pasal 111, sampun kaunggahang indik desa adat. Napike Perda Bali Nomor 3 Warsa 2001 sane sampun kaparipurnayang dados Perda Nomor 3 Warsa 2003, indik desa pakraman sampun adung sareng kawentenan desa adat sane kaunggahang ring Undang-Undang Nomor 6 Warsa 2014. Pada intinya menyambut gembira tentang wacana ini, justru Tuban memiliki, secara demografis, Tuban itu memiliki penduduk yang sangat padat dan heterogen. Kemudian kita memiliki lembaga perkreditan desa atau LPD yang juga menjadi soko guru perekonomian di desa. Diharapkan seperti itu, untuk mengembangkan ada potensi desa lebih baik, tentu rencana pemerintah ini sangat, apa namanya, sangat positif dampaknya terhadap pemberdayaan desa dengan masyarakatnya itu di daerah Bali. Sakadi sane kauningin, Gubernur Bali Wayan Koster mapikayun ngukuhang kawentenan UMKM lokal Bali utawi desa pakraman, pinaka pidabdab mangda ring selanturipun suang-suang desa pakraman utawi desa adat, wiadin banjar madue minimarket modern. Ngurah Wira, Bali.